بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم. يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Frer an Islam, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn revelasion kan li ti abit Makka. Ariv enn moman done, pandan so da'wa, kot li finn gagn boukou difikilte avek bann koufar de Makka, Allah subhanahu wa ta'ala donn li lord e bann mizilman de sa lepok la pou emigre, pou al Madina. Se dan Madina ki Islam finn pran lanpler e atraver sa landrwa moubarak la, Islam finn fane a limanite an antie. Dan Madina, ti ena de tribi arab, Aws e Khazraj, ki ti pran langazman pou akey nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me anmemtan, ti ena trwa tribi de Zwif ki ti abit dan Madina, e zot ti dan sa rezion la parski zot ti pe atann larive de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Apar sa de tribi arab ki finn aksepte Islam la, ti ena kelke bann Zwif ki finn aksepte Islam. Parmi ti ena Al-Hussein bin Salam, ki ti enn alim oubien enn rabin pou bann Zwif. E li ti ena boukou respe, oubien bann Zwif ti ena boukou respe anver li, parski li ti enn rabin oubien enn alim. Malgre ki li ti ena so lokipasion, li ti pe okip so bann plantasion, li ti enn personn ki ti pe etidie so relizion, lazidaism, e li ti pe etidie Taora, e se atraver sa letid la ki li konn bann prev ki ena dan Taora lor profet ki pou vini, Khatamun Nabiyyin, selwi ki pou terminn mesaz de tou bann profet. Arive enn moman done dan so lavi, li gagn nouvel ki ena enn personn dan Makka finn proklam limem oubien finn deklare ki se limem Khatamun Nabiyyin, se limem dernie profet. Anmemtan ki enn selwi ki ena konesans dan relizion de zidaism e Taora, li finn koumans pran ransegnman lor nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, lor so nom, lor so bann granparan, so zenealozi, kouma nou dir, so karakter e plas e lepok ki li finn ne, e kot sa li finn koumans so da'wa, e li finn osi konpar bann informasion ki li finn gagne de Koran avek Taora. Zis par sa bann ransegnman la, li ti fini kone ki se sa le profet ki zot ti pe atann. Apre kelke tan, Al-Hussein bin Salam gagn labonn nouvel ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pe vinn dan Madina. Tre vit, bann mesaze finn anonse ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti a Quba, kelke kilomet de Madina. Al-Hussein bin Salam finn montre so kontantman e premie mesaz ki Hussein bin Salam li finn tande depi labous moubarak de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, se: "Ya ayyuhan nas, o bann dimoun, afshu salam, fann salam, wa at'imu ta'am, partaz zot manze, wa silul arham, gard bon relasion familial, wa sallu bil layl, e fer lapriyer de lanwit, tahajjud, wan nasu niyam, pandan ki bann dimoun zot pe dormi, tadkhulul jannata bisalam, e zot pou rant dan jannat avek salam." Sa se premie mesaz ke Hussein bin Salam finn tande. E anplis de sa, li finn obzerv nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. E avek so bann ransegnman ki li finn kolekte konsernan nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, ti res zis ki Hussein bin Salam, li deklar so Lislam. Kan Hussein bin Salam finn deklar so Lislam, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn demann li so nom. Li finn dir Hussein bin Salam. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Apartir zordi, to pou apel Abdullah bin Salam radiyallahu anhu." De evennman ki tre inportan ki finn arive dan lavi de Abdullah bin Salam radiyallahu anhu. Parmi Kan Abdullah bin Salam, radiyallahu anhu, finn amenn iman, li finn invit so lafami ver Lislam e bann la finn aksepte, me li finn dir so lafami ki gard sa sekre, pa dir personn, pa dir okenn Zwif ki zot finn anbras Lislam. Answit, kom tou bann vre krwayan, kan li finn trouv laverite, li kontan ki so lantouraz osi, zot trouv laverite. Alor, li finn al kot nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "O Profet d'Allah, o Profet sallallahu alayhi wa sallam, bann Zwif, se enn pep ki zot bann gran manter. Mo ena anvi ki ou apel zot e mo pou res kasiet dan lasam. Answit, ou poz zot kestion lor mwa, afin ki ou konn mo pozision parmi bann Zwif. E answit, ou invit zot ver Lislam." Kan bann Zwif finn vini, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn invit zot avan tou ver Lislam. Me kouma Abdullah bin Salam radiyallahu anhu finn dir, bann Zwif, bann manter, bann la ti pe diskit avek nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, e zot finn refiz sa laverite la. Kan nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv ki difisil pou montre zot laverite, li finn demann zot apropo Al-Hussein bin Salam, ki koni mintnan kom Abdullah bin Salam, radiyallahu anhu. Zot reponn ki, e zot dir, Al-Hussein bin Salam, sa se nou sef sa. Li garson de nou sef, li nou rabin oubien li nou alim, e li enn personn ki ena lakonesans. La nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, be, si li vinn mizilman, eski zot pou vinn mizilman? Bann Zwif reponn e dir, ki Allah protez li kont sa, zame li pou vinn mizilman. Se a sa moman la ki Abdullah bin Salam sorti depi so lasam, depi lasam kot li ti pe kasiet, e li dir bann Zwif, li dir enn long parol, me nou pou dir li dan enn fason enpe pli kourt, e li dir, aksepte le Profet sallallahu alayhi wa sallam, aksepte Lislam, e li proklam so Lislam devan zot tou, enn sel kout, mem parol ki bann la finn dir lor Abdullah bin Salam kelke tan de sela, zot dir mintnan apropo Abdullah bin Salam, zot tret li kom enn manter, e zot dir li ki li enn vre lemal parmi nou, e li enn garson de enn move dimoun, e zot tret li de ignoran, e zot tret li de garson de enn ignoran. Mem Zwif ki kelke tan de sela, zot ti pe dir ki sa se nou alim sa, sa se nou referans, me enn sel kout finn sanze. E nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv vre vizaz de sa bann Zwif la. Dayer, sa bann kalite la, kouma nou trouve zordi zour, li ankor prezan dan bann Zwif e nou trouv li dan konfli Palestinn-Izrael. Me la, de par de sa evennman la, eski nou, mizilman, nou pa fer kouma bann Zwif? Kan enn alim, enn sheikh oubien enn maulana pe koz konsernan din, nou dakor avek li kan li dan nou lavantaz. Imam pe koz lor ribat, nou vant vire akoz nou kone ki ribat so konsekans, e nou pran, e so konsekans, li kom swit, nou pran bon aksion de selwi ki pe fer ribat, alor nou kontan. Nou kone sa dimoun la koz nou koze, alor nou pou pran so bon aksion. La nou 100% dakor. Me kan imam pe dir zot pa deal avek lintere, lerla ki arive? La, imam la, so imaz, li gate dan lasosiete. E nou gagn pou dir, sa li pena konesans sa, oubien li enn ignoran, oubien sa pa mo imam sa, mwa mo swiv enn lot imam, mwa. Mwa mo swiv enn lot imam, mwa. E pou refiz sa laverite la, nou al ziska mem nou tir defo personel de sa alim, de sa sheikh ki li kapav ena. Eski nou pa finn tom dan kategori de bann Zwif? Nou pa dakor kan nou imam, nou alim amenn nou lor labonn vwa avek prev alapwi. Nou ofanse e nou mem maltret zot deryer zot ledo. Sa se nou sitiasion zordi zour. Dan nou pe dir Zwif oubien Zionis bann move dimoun, me finalman nou pli Zwif ki bann Zwif. Deziem evennman dan lavi de Abdullah bin Salam, radiyallahu anhu. Enn fwa, ti ena de personn Zwif ki zot marye, ki zot finn komet zina, zot finn komet ladilter, e la, zot ti anvi teste nou Profet sallallahu alayhi wa sallam so konesans. Kan zot finn poz sa kestion la a nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn reponn zot, li finn dir ki bizin lapid sa de personn la. Anmemtan, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, be amenn zot Tawra, ki finn ekrir dan zot Tawra konsernan sa. Enn alim oubien enn rabin zwif, li koumans lir e ariv kot verse de lapidasion. Sa rabin la, li kouver verse la avek so lame, zis pou li pa lir sa verse la. Akoz bann Zwif, zot mem, zot pa ti pe aplik lalwa de lapidasion, malgre ki ti ena sa dan zot liv. Erezman, Abdullah bin Salam, radiyallahu anhu, ti la mem, e li ena konesans lor Tawra, e li finn tap sa rabin la so lame, e li dir, "O Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn kouver avek so lame verse de lapidasion, zis pou li pa lir sa verse la avek ou." Zordi nou fier ki nou ena enn Koran parfe. Dan Ramadan, nou finn fer khatmul Koran avek lektir. Nou ekout explikasion tafsir. Ziska mem ena ki trap liv tafsir an angle, li trape, li lir, li konpran Koran par limem. Nou finn debout dan tarawih, nou finn ekout Koran an antie, me nou azir kouma Zwif avek sa Koran la. Allah subhanahu wa ta'ala dir repetitivman, boukou plas dan Koran, "Wa aqimus salata wa atuz zaka", e fer salat e donn zaka. Dan Ramadan, nou lizie ouver, mo trouv sa lord la klerman, 1 Shawwal, mo aret trouv sa lord la, parey kouma sa bann Zwif la. Kouma dir, nou finn met nou lame lor ayat ki donn lord pou fer namaz pandan sa 11 mwa la, e apre prosenn Ramadan, nou anlev nou lame akoz nou pou fer namaz dan sa mwa de Ramadan la. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara." E kikonk li fer lebien, mem valer enn atom, li pou trouv so rezilta. Ramadan, nou lizie ti bien gran ouver, nou depans boukou, nou ed nou bann frer an Islam ki dan lebezwin. Nou gagn traka de nou bann frer e nou lafami. Nou finn konport noumem bien avek tou dimoun. Samem aksion, nou pa fer li apre Ramadan, akoz nou finn vinn kouma bann Zwif. Enn mwa nou trouv kler, enn mwa nou lame li pa lor sa bann ayat ki donn nou lord pou fer lebien. E answit, 11 mwa nou deklar aveg, vedir nou poz nou lame lor tou lord ki Koran e Sunna finn ordonn nou ver lebien. Sa se leta de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zordi zour. Nou pratik din selon nou fasilite e nou lanvi e nou rezet din kan sa li pa dan nou porte. Kone ki bann Zwif, se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ankoler avek zot, sitan zot finn sanz lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pou zordi, nou mizilman, nou enn umma, umma de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki pe pas lamizer, ki finn et rezete dan lasosiete, ki pe et konsidere kom bann danze pou lemond an antie, eski sa li pa sifi pou trouve ki koler Allah finn deza desann lor nou? Eski li pa sifi pou nou trouve ki din Islam enn din, se enn mod de vi konplet? Eski nou pa trouve ki kan kit din Islam, ena zis laperdision ki pe atann nou pli divan? Nou terminn par dir, Ya Rab, protez nou kont bann karakteristik de bann dimoun ki to finn modi, protez nou kont bann karakteristik de bann pep ki to finn ankoler avek zot, e protez nou kont bann karakteristik de bann pep ki to finn egar zot. E nou dir, Ya Rab, ed nou pou aplik sa Koran e Sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam dan nou lavi, e relev ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek laglwar ki li ti ena oparavan. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.